Starfsáhugakönnun er notuð til að hjálpa fólki að fá skilning á því hvar áhugi þeirra á ólíkum störfum liggur. Og það hjálpar líka fólki að tengja starfsáhuga sinn við þau störf sem er í boði á vinnumarkaðan. Við mælum með því að áhugakannanir séu alltaf teknar með aðstoð náms- og starfsráðgjafa. Og náms- og starfsráðgjafar, þeir starfa með fólki öllum aldri. Í grunnskólanum, í framhaldsskólanum, í háskólum, í símenntunarstöðum, á endurhæfingarstöðum, hjá vinnumálastofnun, svo eitthvað sé nefnt. Og þeir meta með fólki sem mætir á staðinn hvort að þetta sé það sem þau þurfa, sem gæti gagnast þeim þegar þau standa frammi fyrir einhverjum áskorunum eða vali nám og störf. Það sem líka mikilvægt við það að mæta til náms- og starfsráðgjafa til að taka áhugakönnun er að þeir útskýra niðurstöðunar og hjálpa fólki að skila hvernig þau geta notað þetta áfram. Og það er lykilatriði að nota áhugakönnunir til þess að afla sér upplýsinga nám- og störf sem er í boði í samfélaginu. Þetta er náttúrulega mjög fjölbreytt og flókin veruleiki og síbreytilegu líka. Þó þú sért með áhuga mörgum sviðum eða fleiri en einu eða tveimur eða þremur, þá eru störfarnar úti sem kannski mæta áhuga þínum á báðum þessum sviðum og það er það við gerum bæði, hjálpum fólki að skilja hvar áhuga þeirra liggur og greinum störf með tillit til á hvaða áhuga sviðum þau liggja. Það er ekki bara áhugin sem skiptir máli þegar við erum að velja okkur nám og störf og skapa okkur farsælan starfsferil. Það er ýmislegt annað sem kemur til. Og eitt af því eru lífsgildi okkar. Hvað er það sem skiptir okkur máli í lífinu? Hvað viljum við fá út úr vinnunni? Við viljum ekkert all verða rík og fræg eða sýna einhvern afburða árangur. Auðvitað skipta tekjur sum okkar máli. Fyrir aðra er fegurðin aðalatriði. Enn aðrir verið að bæta samfélagið eða mynda tengsli fólk. Þannig við erum bara svo ólík hvað það varðar, hvað skiptir okkur máli og hvað við viljum fá út úr okkar störfum. En það sem kannski áhuga kanninni hjálpa okkur að gera er einhvern veginn takta svona saman, skilja þetta betur og fara og nota það til að afla upplýsinga nám og störf þegar við stöndum frammi fyrir breytingum á starfsvelli.